Karbi rong sar kapang rom along kes ika chingrum thek the ang ring kekla. Kursin jarang karli ara ni philang pila lungau LP school na sai hemlong ka chike mo sai ketengpo. Karbi rong sar kapang rom along kes ika chingrum thek the ang ring kekla. Karbi kaya mo arbong politik anutin da chinilo Karbi kaya mo arbong politik laki Karbi Student Association mate chi hek me kes e hendo so se patumini phai phai kunia chiklo ni phai corona ke barni KPH tara lang sualong kes e kachingrum mamaya long kes e kachingrum thek thesi angring keklang lapen Karbi rong saramai phu ben lam theki jai pon laki kedam tang phai kunia chiklo ni phai korapli arni si kes e ru phoka chingrum padupon po pusi kedam tang arni pirang ke amai kang ni along lam thepak lang ponok bon sitami kopi kasik sak do ko ka joine leni padu thek thede lapen puthara tu mini phai golar ke bani si padu ponok bonta kachengwa hu kes e rupo kachedon pon pedet ajo non ke bangji mati yonga chiklo ni phai krohini ani si padu pon popusi ronga sara mai pubet prang ke thing na pachini do Dipupen Hero Skinby report Northeast Bay News prangsi perangki ajirpo Jepi lapen ke Karbi ang long rataphan ang tan Karbi rataphan prangsi kardom pajilo kardom kasi pini hirangke amai kido athepi gelap lapoilo je chikloyon traksi se Karbi loga charle song iklaivet donangji pu Karbi rong sarmai lapen KCS lapen lameramai lapen ke karap lapen ke X KSA barim atumpen KSA private donai pu claim bom bang bom pinian ang dong kitian di tarik ingkor nerkep soani stamation soni asabu kachi tonte pena joksi pinila dak nang kachi tong don KSA rupiah tum alang tung korte bang pli chingwai thusi non ke bang ji Matio nga chiklo tarik krinisi uthot aswa isivet ki klaivet ki doya chingrum thuji lapen thu non nagi dunde kese sumir lapen ke Jameson timung along stame la kese rupli lapen rosar lapen ke pangrum abang putum an alang litum long humiam po Lasi lanon ke bangji mationg tadi krenisi kese kecingrum iklaivet ki doi phansi pini la nang chi tong don pini kese rupliatum ciparai lam thisi pini nelitum pini bangso mais tame pen ke ciparai pon asi pini laso perang ke mai lo than boleglo ki je thanji lapeng ke ako share ko te rapot patpak hata bat nang le polam thelang litum ta ningang sampen Iruvet ke doi phansi lang dum tap solam thewan lo mission lo solam theke ako sola taxi patui ajo 10 baya por sumit timu apostame nili tingkilong je non batai sia porang pitha je nili sophanta nilita chibaiji iklaivet si donangji pu alang li saru pastame nili phanta nili phun tingkilong alang li stame alang li phanta nili tumta man ping pinangkok lo alang li ta saru sar harmonit la se anu tena bang hu stame ili tum kachi chok kachi theng kachi ber hemret kachi pri la hai bang ke il tum ke nang ne je pot ki mi iklaivet ji abang khu atum stame buthot aning chiri thura iklaivet dora karbia hamphang phan ke pakla thuje phanchi kado wo kesi tumata chuniring pon kedam tang por hot KSA report chingrum popu bang kedam chakchi rinti lo sebab ni pinia bang ke KSA ropan lo chitong ngapen ke kumat mara KSA lo ke chikroi kre pini ka chikroi kre po alap the bang ke isi bang ke ka chikroi atriang lo ke boy phis lame alangli Jameson timung bang yong si wang poson te la so election process a chon dat hai talang li dun mai phusi pulo la election process bang ke chok chi chot pon patti dun delu polam thian vel la si alang li tumang bong ko son si ki mathalo ne jong jong si ki mathalo ne khe phan si ki mathalo ne chini ne delu ke wai phis tame ni tung
ke pangru matum ahin pen bangke alang tu iklai ve ke dui fansi deli tu mangke ning ding ni yon pensi pangrum bomlo ako sa nang taksi alang litum ta puthot chikur bir thek pen khe phan chari chalom lap ben ge longri rong pat jutang jubat pen danglok karbia ki mang hem preka pustak tame alang litum kes itum japon ra palong wan thek son te pusini tu mangke ning chi the pen si alang lidon pangrum no Kursin jarang karli ara ni pelang pila lungau LP School asai hemlong ka chike mo asai ketengpo. Ni jengkar beng no lakha troksi kopli MSC constituency ko paro pelang pi la lungau LP School asai hemlong karli tang kursin jarang aphan ka chike mo mai ka pedopo. Labang sa mai long alu hisar poman pekten EM dio pheng maslai ahin pesi milur kai pon pangchengpo. Labang sa phit mindi disi alang ne kursin jarang kharjong aphan chomreng mi pen hirju minang ki pi dunje aphan hirju mi johangpo. Labang sa phit mai along alu hisar poman pengpen KAC along EM diopeng maslai ko di constituency VDC chairman Baburam Rongphar lapen ongdung a katheki dinga tum chetongdu lapen EM maslai ahin pe prankia tum ang nukaning jopona lam thele arjibik sinal Pilih November 28 ani lagi Karbi Anglong Autonomous Council apa ke Mikir Hills pulo first Chief Executive Member Karlitang Korsing Terang alang di ini ke CTR ni masih Karbi Anglong Autonomous Council da ini ke Katalon lo itu dak ini jiwa organisasi hinpenta tak kopili homisti pilampi arong da tak labang so arni ke Katalon lo adima itu ini Karbi Anglong ablu gitu Karbi pencenglok longsu jiwa di masa rengma yang langsung doan ke itu tak sikdul Autonomous Council itu non long lagi arlang li inut Korsing Terang dah Samsung sing inti atum ben songbe bumla langkung habe teron latum Joini sepini itu je Karbi Anglong Autonomous Council Sikul Council itu lagi Karbi Penjenglo Anglong tuan aparman lo namanya lanjut kali alangli Korsing Terang abang ke 1970 kali is 1951 Karbi Anglong Autonomous Council ate alam angsohot ke Mikris pula boundary commission ke sengaho tiwa area da include nangi posi alang lege alam gini alam angsohot ke tiwa leader satum ke chokta lahai alam mata tete inut tiwa gunit do dirsing diuri alang lida MLA lo 1937 si Korsing Terang pen siweta nikan sila tungga MLA man ceng rapet lo lagi alam sahut ke MLA pupe MLC Member of Legislative Council pusi lalu ke Assam Legislative Assembly first provincial election alam sahut penda Korsing Terang ke MLA lo ben dirsing diuri da MLA lo 1951 ahuta dirsing diuri da MLA lo Korsing Terang da MLA lo na hala dirsing diuri abang ke Korsing Terang opinion abang support mendede amat non la Sikdul Council nongge penangana tiwa area abang ke non Morigao district itu lo Nogao district lo
Kamrup district lo pen part of Meghalaya lage non Riphoi district atlo si lutok lo lahai ria ge include tunde det lasi lahai itum non tekini si tiwa organization atum ke na Khosing Terang alang lia ke matha abang la aposil ini tak alang di tiarni date anniversary abang ke katalon lo lage tiwa organization hipin ke ningkan tinda lage continue bombo sir la so bata message ko piro nang li piang tu nge la ka talon pon bang jum he ka son se theklong kar biang lo la lalo la si abang ke ne li hipin ke puni i na ya lama bang ke non Khosing Terang alang lia date anniversary abang ke katalon abang ke council hin pen an chot sigi mane theklong bom kadu ko la organization atum karbi organization tu an la pen ge tribal atum organization tu an ge pinia la det abang ge katalon nangi tema lage first chibu member kami